Hello, ripengrang, nisengba sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Degimna da·o attam nikgiparangna sakantinan attam nam, pringo nikgiparangna sakantinan good morning. Anga na·simangna 15 tarikna gutirangko on·angtaina. 15 tarik, jasa 2026, 2025 semanaia mo. Sejringemingna bilsi gimik semingna 2025 semanaia kema ka·bo mo. Basakobade 2025 seatenga. Indakemingna 14 tarikni first round-ara 20-ko kal·aha. Second round-ode 40-ko kal·aha. Da·ode na·simangko anga aganengachim. FR-o bako kal·a, ukon SR-oba kal·enga ine. Ianingkon nibo. Mijal anga na·simangna skie on·achim. SR-o bako kal·a, uningkon ra·bo ine mingna mo. Da·ode ianingko 0-ko ra·e kal·taiaha, 0 ending-an kal·aia mo. SR-oba. Da·ode FR-ode 0 ending namen success ong·a, angni on·gipa. Aro SR-ode gutian namen success ong·a. Maina anga SR-o na·simangna on·a 4 house aro ending-ara 0 ending. Da·ode 40 kal·aba mo. Ian 100% na·simangna SR-ode success ong·a ne. Uningkon kal·a. Uni gimin na·simang kal·bo aro membership-o join ka·nakgiparangde join ka·bo, single ending-oba namen success ong·a membership-o aro jumang channel-o mo. Jumang channel-o ending ge·bri mo. Ending ge·brina anga na·simangna tangkako bang·gija on·aha. Uno na·simang join ka·bo. Jumang channel-o join ka·giparangba bang·aha, sak 100-rang batengaha. Uno video-kode upload ka·atna man·jaha anga jumang channel-o, indiba video-ko upload ka·atna man·jagenchim ong·omangba anga membership-rangnade ending house aro gutirangkode on·a ne. Ending ge·brio success ong·taia, namen success ong·a, 0 ending-ko anga on·a. Uni gimin na·simang ending ge·brio join ka·na sikgiparangde join ka·bo. Namenga da·o dipete salantin success ong·aningko anga ra·bagen. Maina tangka chi·sa na·simang bang·jagenchim ong·oba join ka·enga. Tangkade anga 159 mangmang dona, changsa ra·on na·simang mekabaigen na·simang join ka·gipakode ne. Re·angba antiode success ong·ja aro skangde anti gimik gimik success ong·achim indiba da·o anga gital formula-rangko tariemingna ra·baenga. Uni gimin na·simang jajreng nam·be success ong·aigen membership-oba na·simang join ka·aibo ne. De, da·ode anga na·simangna 15 tarikna house aro ending-ko na·simangna on·atna, na·simang nie donbo seng·gnang, anga jumang channel-kode pringo upload ka·gen ne. Aro gutirangkoba on·gen, join ka·e donaibo da attam membership-o, jumang channel-o ending ge·briko join ka·bo na·simangko aganenga, uno success ong·aniko man·gen ne. Da·ode 15 tarikna anga na·simangna house-ko ra·baha. 5 house aro 0 house ne. 5 house aro 0 house. Indakemingna ending-ara 1 ending aro 0 ending. Mijalba iandaken mo. 14 tarikoba apsan. Da·alba formula iandaken re·baa 0-niko kal·ani chance dongtaia. Maina 0 ge·gni donga jokona. House aro ending kal·ani chance donga ne. Ending-rangko kal·a jokona, house-o re·baskani chance donga. Kal·genchim ong·ode, ia namen chance donga ne, 01. 0 house-niko kal·genchim ong·ode. Da·ode, 01 10 na·simang kal·bo, 05 50, 51 15, una agrede 00 bang·e kal·na gita nangja ne. Bang·e kal·na gita nangja, maina house aro ending-o same number ong·aha, 0 mo. 0 ending-oba aro house-oba. Uko na·simang kal·bo aro iarangko na·simang screenshot ka·e donbo, dakemingna na·simang altue ra·na gita man·gen. Pringo mo, jemangan attamoni donengachim, na·simang screenshot ka·e donbo. Dakemingna uni gimin na·simang gital ong·e nigenchim ong·ode, Garo Teer Formula channel-ko subscribe ka·na gita gual nam·be. Video-ko ningon na·simang video-koba like ka·na gita gual nam·be. De, da·ode anga na·simangna direct number-ko on·atna, na·simangna anga gital formula-ko ra·baenga, uni gimin na·simang kal·bo salantin. Da·ode normal-o kal·na gita Direct number-ko mingbri gutiko on·atna ne. Direct number-o mingbri guti ong·gen. Pair number kal·ani chance donga da·alde. 22 aro 44, indakemingna 24 aro 10 ne. Mingbri guti, pair number minggni, 22 aro 44. Indakemingna 24 aro 10. Iarangoniko na·simang iako ulta bulta dake kal·bo, iaba house aro ending-o on·atjokmo, 01 10-koba. Iarangko na·simang ulta bulta dake kal·bo, mingbri guti sa·an, minggnikode ulta ka·na gita nangja, pair number mo. Pair number chance donga, kal·gija ru·utengaha, uni gimin na·simang pair number-koba kal·e nina gita man·gen. De, iarangko na·simang screenshot ka·e ra·bo, indakemingna na·simang niemingna ianiko ra·na gita man·gen. Anga na·simangna hit number-ko on·atna, minggittam gutiko ne. Hit number-na anga na·simangna minggittam gutiko on·atna, na·simang kal·e nina gita man·gen. Hit number-na 68 aro 14, indakemingna 64 ne. Mingbri guti iarangoni namen chance dongenga. Uni gimin na·simang iarangko ulta bulta dake kal·bo, hit number-na minggittam guti ne. 68, 14 aro 64. Iarangko na·simang ulta bulta dake kal·bo. Iako na·simang 50 ra·genchim ong·ode, 20-rangni ulta ka·e kal·skabo ne. Ian dake na·simang ulta bulta dake iarangko kal·e nina gita man·gen. Andakemingna da·ode anga na·simangna chatni gutiko on·atna, na·simang chatni gutikoba kal·e nibo. Mijalba 0 ending-rangko on·achim chatni gutio, indiba success ong·jahamo. Chatni gutiko anga na·simangna on·atna. 41 into 33, 1 aro 2-o, 30 into 34. Iako into ka·genchim ong·ode 1020 ne. Gnigipaode 1353. Da·ode na·simang ianiko kal·na gitade, ia gnigipa line-o namkalenga. Ia 1 line mo, 1, 2 dake. 10, 20 na·simang kal·e nina gita man·gen. 13 aro 53 ne. Iarangko na·simang kal·e nibo. De, da·ode maidake ending aro house-rangko kal·ronga, iako anga na·simangna on·atna. Na·simang kal·e nina gita man·gen. FR-oara 20-ko kal·ahamo, 20. Gni house aro ending-ara 0 ending. Ianiko na·simang tarie kal·na sikgiparangde tarie kal·na gita man·gen. Da·ororode ianikoba kal·a komienga. Na·simang kal·e nibo. Ian gni house-ko kal·genchim ong·ode 7, 6 aro 2. Ia ge·gittam house-ko kal·ronga ne. Ending-ara 0 ending-ko kal·genchim ong·ode, 8 ending, 9 ending aro 3 ending iarangko kal·ronga ne. Uni gimin na·simang gutikoba tariemingna kal·bo, ending aro house-koba ianiko ra·e nina gita man·gen. De, na·simangna 15 tarikna gutirangde rangsan ong·aigen, uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo, kal·enggipa sakantinan best of luck.